Helgi, það er kannski ekki alveg byrjunum sem þið gáður eitthvað að skoðu? Nei, við vorum mjög slækir, sérstaklega varnarlega og maður fekk að svona, við erum bara illa, við erum ekki búin að spila mikið, náum bara tveim æfingaleikjum og af þeim tveimur voru náðu mikið meiðsli og menn fjarverandi af ýmsum ástæðum og það sást bara í dag, við erum ekki þá sömu blæsið. Fjölnismenni, virkuðu jafnvel graðari bara í að klára leikið með sigra en það gáður ekki? Já, algjörlega, þeir voru bara drullu flottir, sko. Þannig að eins og sagði, ungu strákarnir voru, maður veit alveg hvað átni og þeir geta, en þessi ungu strákar voru bara mjög flottir og strækir og refsa okkur mjög, bara hvað eftir annað en á loka myndunum. Má segja þið hafi gert kannski fullt mikið líka klöfumistökum í leiknum? Já, við gerum fullt af mistökum og klaufamistökin eru aðalega sko skilur, maður missir alveg boltan út af og svona annað þannig klaufamistök sko en aðalega finnst mér að vera Og líka þetta og skref og tækni við tækkin Það svona vörnin sko aðalega sem ég hef ágjur af Við erum alveg að, já við vorum eitthvað 93 stig og það ekki það sem við ætlum okkur veitur en ég vingar ágjur þessu, við á næsta æfingu, bara lögu þetta Þú verður ekki að taugum, þetta finnst það? Nei, já við erum eftir að tappa leikjum við veitur örugglega, einhverjum en við ætlum að vera drullu flottir þegar tímabilið að klárast Óttast ekki það sem ítt að vera brunni að taka undirbúinu tímabilið fyrstu leikjunum á tímabilið? Jó, ég meina að kosta, ég veit ekki hvort það kostar hvernig þennan leik en við erum annan klubbum honum og það er alveg eflaust einhverjar pæling, það er alveg góð pæling en bara svona í staðan, við erum bara að vinna úr þessu Hvernig stóðu þessu? Hvað sérðu? Hvernig stóðu þessu? Við komum seint á landsliðinu, ég brinni að finna upp Kanamál tóku lengri tíma heldur með áætlaði svo meiðsli á mönnum þegar æfingarleikinni voru og ég veit ekki að það er náttúrulega svo aðsökuðum, við vorum bara lélegur og fjölnir voru betri, það er bara ekki fólk með það.